Buangh mbuo mienh muoz oc. Ih hnoi yie mingh wuov ziex ndeic gaeqv lai. Mingh wuov ziex, taux wuov ziex ndeic gaeqv lai. Ziangh zuqc ndau mv diuh wuom naaiv. Dongh hnangv duih mbiungc cuotv naaiv ndau wuov ngingh nquaix nyei. Yie oix daaih mangc gaax. Ziangh zuqc yietc duih ziangx mbiungc se ninh se cuotv ndau wuov ngingh nquaix camv nyei. Naaiv se heuc zoux mbienv ngingh nquaix. Zorqv nziaauc hnangv, mv maaih ngingh nquaix lorqc. Naaiv yie yiem ndiev faaux daaih. Mv deix i jiex hnoi naaiv gu'maeqc kuv nzueic nyei. Naaiv ih hnoi yie faaux. Yie mingh gaeqv lai. Yie mbuo ndeic yiem wuov ziex hlang haic nyei. Mv maaih lorqc. Jangx duih jangx mbiungc. Duih liuz mbiungc huon cung se mangc gaax, maaih ngingh nquaix mv maaih. Ziangh zuqc dongh mv diuh ndoqv se duih liuz mbiungc cuotv wuom daaih se ngingh nquaix camv haic nyei. Gunv hitv maiv buatc maah. Kuic zengv mbu'zorngx zuqv zengv yietc diuh lui daaih yuqv haic nyei. Naaiv deix mienh naaiv mv nzong ndeic, maeqc nzueic. Se jangx gunv liuz guonv maeqc kuv maaih miuv buangv aqv. Faaux taux wuov qiex mingh, faaux qiex hnangv. Hnangv baav dauh gu'maeqc hlang daaih kungx nzunx zunv mingh hnangv. Taux aav, naaiv deix se nqaamh maiv oc. Naaiv deix nqaamh yie maaih norm video yie ziux wuov. Ninh mbuo haaix dauh mienh muoz-doic nor, mbuo gorm nor taaix se mbuo zorqv daaih, mbuo nyei nqorngv gorm se mbuo zorqv daaih ndau wuov biou, buov wuom hopv nor taaix wuov. Taux daaih, o, gu'maeqc bungx faan naaiv nyei, lamh duqv gu'maeqc lunx nyanc nyei. Duqv lauh deix mv daaih aqv. Gu'maeqc bungx faan camv nzengc aqv. Naaiv yietc diuh, naaiv yie mbuo heuc zoux ndau wuov gu'maeqc faan wuov oc. Mv duqv mbuo mienh muoz-doic mbuo heuc haaix nyungc. Diuh naaiv kuv cuotv gu'maeqc nyei. Cuotv gu'maeqc lunx aqv naaiv. Mv diuh cuotv gu'maeqc faan. Naaiv aav lamh deix duqv ziqv gu'maeqc yiem naaiv ndeic nyanc aqv loh. Dongh mv deix gu'maeqc nyungc zungv zoux ndie oc, zoux yietc diuh ndie. Naaiv mbuo zuqc taux ninh zuqc ninh gox daaih ninh ziqc ziqv wuov se mbuo zoux ndie naaiv se, naaiv mbuo haaix dauh bungx yiec nqingx lo taaix, bungx yiec maiv cuotv lo taaix se mbuo se dorh mv diuh gu'maeqc nyungc naaiv, zorpc zengv wuov diuh ndau wuov hnaangx zeih miev. Zorpc hnaangx zeih miev caux zengv ndau wuov diuh nqaan, nqaan nyei nzungh wuov, maaih camv diuh nyei. Caux zengv ndau maaih diuh mbiec-mbuov, ndau wuov ndau maaih diuh mbiec-mbuov guei zoux ndie lorqc. Ziux diqv dien orqc. Mv diuh naaiv gorngv saax zuqc ziux diqv dien. Mv diuh se heuc zoux mbiec-mbuov lorqc. Naaiv oc. Dongh hnangv wuov zanc naaiv mbuo, yie mbuo uix maaz wuov yie mbuo lorz mingh gaeqv, mingh gaeqv naaiv maaih miev. Gaeqv deix mbiec-mbuov naaiv se, mv diuh se ninh se hniev nyei. Buatc zoqc gorngv se nyiex zengv se ninh hniev haic nyei dongh diuh mbiec-mbuov naaiv, ninh cuotv za'bi naaiv. Zoux wuov lorqc. Diuh zungv ndie. Ih hnoi yie daaih gaeqv lai, gorngv camv naaiv fu'nyungv dueiv, kuv nzueic nzengc nyei naaiv. Cuotv i diuh naaiv se nietv liuz se ninh se jangx zuqc hnoi deix ninh cuotv daaih. Nzueic nzengc nyei oc. Nzueic guaax, gunv gunc nyei ni. Yie an zengv naaic mingh sau dangh, sau dangh dangh daaih daaux nziec daaih gaeqv. Naaiv dapc nor hlaax naaiv yie mbuo zuangx dapc daaih naaiv oc mbuo mienh muoz. Naaiv zuangx dapc daaih mv deix se mbuo gaeqv nyanc hnangv. Naaiv lorqc, dapc se hnoi deix oc. Yie maaih ziex norm video yie zoux yie ganh dapc daaih zouv nor wuov orqc. Naaiv se yiem naaiv ndeic gaeqv daaih. Ih hnoi yie faaux naaiv ndeic daaih yie gaeqv. Faaux ndeic daaih yie gaeqv yie oix ziux diqv dien yie mbuo naaiv ndeic bun mbuo kaaix liemh nzoih. Ninh mbuo naaiv deix, deix se ndau wuov gu'maeqc lunx, gu'maeqc mbiutc. Mbuo naaiv maaih i nyungc gu'maeqc, maaih nyungc gu'maeqc mbiutc, maaih nyungc gu'maeqc ziqv. Mv deix naaiv gu'maeqc mbiutc ninh nziouv deix nyei kuv bungx faan naaiv ni. Naaiv orqc. Duqv an zengv naaiv yie mingh sau dangh. Duqv lauh deix mv daaih, gu'maeqc hlang deix nyei. Gu'maeqc nzueic, nzueic camv nyei. Hnangv naaiv zuqc nzuonx zungv gu'maeqc lomc mingh loh. Kuv gu'maeqc kuv gauh fatv hlang yie loh naaiv. Ov, yuoqv guaax. Mangc ndiev singx daaih nzueic oc naaiv. Aiv daaih. Mbuo kaaix mangc maah, gu'maeqc nzueic. Aiv daaih ziux maiv buatc. Gu'maeqc hlang daaih. Naaiv oc. Diev naaiv yietc kaaix camv gorx. Ov, naaiv maaih diuh nauv nyanc korv-fiqv gorx. Korv-fiqv gorx. Hlang guaax. Lamh mingh mv tong aqv oc. Saauv kaax. Ov, bung ndiev maaih deix mienh kuv cietv lingh nyei aqv. Ndiev buonc lingh mienh zingh dorng ciepv. Aengx huaav maaih dauh zingh dorng 30 lingh. Da'yietv jiex hnoi duih mbiungc daaih zoux duqv, maaih wuom daaih bun mienh zoux duqv nzengc lingh aqv. Da'yietv jiex hnoi wuov gu'maeqc hlo duqv siepv guaax. Nziaaux hlo guaax. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video caux yie daaih ndeic gaeqv lai. Yie mbuo naaiv zuangx lai se yiem ndeic, zuangx gu'maeqc yiem wuov ndeic. Yie mbuo naaiv yaac mv haih nongc ndie an gu'maeqc an wuov lai lorz haaix. Lai haaix nyungc zungv ninh zungv nor nzengc hnangv. Ninh zungv cing-nzengc hnangv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video haaix dauh buatc naaic, yie mbuo naaiv gu'maeqc nzueic nyei nor se tengx yie like norm oc. Laengz zingh camv oc.